Россияын пансис ЕГЭ сдайтан кад. Выпускникъяс талун гижисны литература, химия да географияысь тестъяс. Страна пасьтала тайӧ экзаменъясӧ пасйысисны 150 сюрсысь унджык школьник, 800-ыс на пиысь Комиын. Кар-районъясын воссис 49 экзаменационнӧй ин, а ставнас экзаменъяс нуӧдӧм улӧ лӧсьӧдӧма 79 пункт. Татьяна Супряткина ветліс Сыктывкарса 12-ӧд номера школаын площадкаӧ. 9 час асыв, экзаменӧдз буретш час на. Школа водзын кузь черӧд. Тайӧ юркарса став школаысь челядь, 150 морт. Некод оз майшась, нюмъялӧны да ӧта-мӧдныскӧд шмонитӧны. Тайӧ школьникъяс гижӧны химия. Таво буретш 12-ӧд школа лоис тайӧ предмет серти экзамен примитан пунктӧн. Предметыс сьӧкыд, челядьлы сетсьӧ 3,5 час. На химию можно непрограммируемый калькулятор. Химия вылӧ позьӧ босьтны аскӧд калькулятор, предметыс сьӧкыд, тшӧтш колӧ сьӧд гелевӧй ручка, позьӧ ва босьтны. Таво чорзьӧдісны корӧмсӧ, позьӧ сӧмын бутылкаын ва вайны, некутшӧм термос ни термокружка оз позь. И кодкӧ шоколад вайӧ либӧ колана лекарство. Водз асывсянь полиция видзӧдліс став кабинет. Школаӧ лэдзӧны сӧмын паспортӧн. Видлалӧны быд школьникӧс. Пӧрадок бӧрся видзӧдӧны школаын уджалысьяс да общественнӧй наблюдательяс. Найӧс быд во корлӧны экзаменъяс нуӧдігӧн. Мне вообще важна сама процедура проведения ЕГЭ. Меным зэв интереснӧ видзӧдлыны, кыдзи уджыс котыртӧма. Ме некор эг сдайтлы ачым ЕГЭ. Меным тайӧ дзик выльтор. Та вӧсна и окотиті волыны татчӧ да видзӧдлыны ставсӧ ас синмӧн. Быд аудиторияын видеокамераяс. Экзаменационнӧй комиссияӧ пырысьяс аддзӧны ставсӧ, мый вӧчсьӧ классын. Камераысь гижӧдсӧ видзӧны некымын тӧлысь. Ковмас кӧ мытшӧда юалӧм видлавны. Но бӧръя воясӧ школьникъяс оз торкавны. Бура кутісны гӧгӧрвоны, мый шпаргалка либӧ телепон сӧмын жугӧдны вермасны олӧмтӧ. Ӧд мыйкӧ кӧ сюрас, вӧтласны аудиторияысь и сдайтны экзамен позяс сӧмын во мысти. Но выльпӧв гижны предмет тайӧ жӧ воӧ эм позянлун. Налы, кодлы эз кажитчы баллыс, кыдзи сійӧ сдайтіс экзамен, позяс сёрӧнджык выльпӧв проверитны тӧдӧмлунъяс. 4-5 июля определены два дополнительных дня. Позяс выльысь сдайтны ӧти предмет, мый эз кажитчы баллъяс серти, июль 4-ӧд либӧ 5-ӧд лунӧ. Тавосянь лоис татшӧм позянлун, но колӧ нӧшта ӧтчыд гӧгӧрвоӧдны школьниклы. Да, предмет позяс гижны нӧшта ӧтчыд, и результатыс лоас бӧръя экзамен серти, весиг кӧ сійӧ омӧльджыка лои гижӧма воддза дорысь. Таво медся уна выпускник бӧрйисны обществознание. Сы бӧрын мунӧ информатика да физика. А ставныслы быть колана медводдза экзамен роч кывйысь мунас локтан вежонӧ, май 28-ӧд лунӧ. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.